Shalom dan salam sejahtera bagi kita semua, Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa di channel YouTube Dulos Deu. Kami berdoa dan berharap saudara-saudara dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Tuhan untuk membangun channel ini, dan agar tetap mendapat postingan dari kami, mohon mengklik subscribe dan tanda lonceng. Terima kasih, selamat menikmati. Salam salam sehat madihamu saluhutna manami nanami somoni nang hahaanggi pinariwot pe manang di dia pe hamu saluhutna marenganan tangiang nami dohot pagidon nami tutuhani anggiak mahamu di bagasan hahipaso saluhutna satokin nari tangi honot tamaha tadi debatan naga bego jala bohal di perdalanan ningurutah alai jumulu mahita martangyang mahita. Dami di batana sumurong siang saluhut naroha himana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata nagabe bohal ni parangulota di bagasan minggu sadarion minggu pa 20-hon dung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2021. Denit siang hatani di bata natar surat di barita nauli ni si Lukas bidu 10 sada ayat 27 sahatu ayat 20 lalu songonom maha tadi debata di si takasma tapai utihut di bagasan rohat tabe di nama katahon hatai ibana di pagogo sada paropuan siat tonga-tonga ni natoro bima suarana ninna ma maddo ibana martua ma na tumbuhon jala na pabagoto alainin na iba nama martua ma akan ubege hata ni debata jala na upiopsa itu saat itu puge di sadatiki hiado dua hala ina makata hatai di bulan Januari dung mulak be akka yang nakonna tu pangaratuan ala toho di bulan 12 mamuka dorang so Natal sahatu tau baru marwabeaka ya nakona dido inata na perjuluma makatai tudongan na ina na selenai ida tung martua hiad doho hubereng tiki natali sahatu tau baru marwado aka nakomusian pangaratuan uli jala dengan hubereng nguluna dah tuh dah asal mahipas-hipas nasida di pangaratuan sahat tuhuta boi pajupang sehali tahun ipe ngasih halat cono nih ninna inatai mangalusi dan eda tung marasing situ tuh do hatuamu hubereng namarenakko nih doho tau namarenakko ay puasa songoni doho nomu ida inna dongan naima ima daida tung mga biat doa mamereko hubereng akay anak komu tung uli jala denggan nuluna korowa di pangaratuan ala hubereng jari-jarina kuning-kuning ala marcicin hubereng tanganna kuning ala margolang mas hubereng doho rukungna kuning ala markalung mas ia awida dia madohoro taringok tua kaya kokuna mula siap pangaratuan holang ngingina do kuning ala sohya marsika gigi ninna sahala ina makata hatai tuaka donganna taringok tuaka hatuaon na mariana kono molo di bagasan pakkataion ni dua hala ina nakinga ni ukuran nasida na dua taringo tuhatuaon marlas ni roha akaina molo jupang na jinalahan di bagasan ngoluna molo dapot akka parkarejoan ni akaina konna dengan ngoluna di pangaratuan ukuran ni hatuaon boido di sada-sada keluarga rupani molo dung di palumeho debata di tonga-tonga ni keluargai anak dohot boru adong do ukuran ni kebahagiaan ni mana ukuran ni hatuau ni di bagasan
tonga-tonga ni keluargai tamat sian persikolan sudia kena konna jala dapot parkarejon hobar tuaka skill manang akka kemampuan na adong dinasi dawe hatua doi adong nomu se level ni hatua ni molodung tamat siana ka persikolan na kena konna jala dapot parkarejon hobar tuaka sikolana we jalanunga marhasohotan sipan saluhut anak dohot boru na pinalumehon ni debata di tonga-tonga ni keluargai halak na mertua doi alai manang dia pe amanginang ukuran ni hatuau di tonga-tonga ni hajol mau lobi sia ni hatuau nai pasahaton ni debata tu saluhut halak naolo tu mangihon hata ni debata di bagasan turpukona manginang songoninang naposo bulung di patorang do adorang so turpukon di babali Tuhan Yesus tod di nahodar sian sahalak nangumu uju patorakon taringot tutod di nahodar tuhata Tuhan Yesus adong masyat tonga-tonga ni natoropi marsuara nagogo madokon martua ma na tumubuhon jala na pabagoto ninna sahala ina siya tonga-tonga ni natoropi di poda 10 ayat sada di dok hata nitu hata anak na pistar palas rohani mana alai anggo anak na bodo arsak ni rohani inana ahado naning dohonon na disi memang ama manangina di tonga-tonga ni keluarga molo berhasil sahala ya nakon molo pistar sahala ya nakon si bahen las ni rohani amana doi inai petong do barlas ni roha hinorhon ni hapistaran na adong dia nakonna alai gabe jot doi di pleseto di bagasan ngulutta si ganupari rupani iya badalan naki anak ni nana iya hasia ya anak koni anak ni amana alani manangi se pe anak kon manang anak pe manang boru pe molo gawe anak kon namar hasil dengan perkara jonna napis taribana jala habis taran nai dang salah mamakai ibana di bagasan nguruna si ganupari targuar may habis taran na siya Tuhani ido na hinalomohon ni debata jala ido halak namar bisuk di bagasa Tuhani jala gabe poda montu saluhut halak akka naposo bulung akka remaja sa tibbo-tibbo ni parbinotoan na di portibio talului ala yang modang mardongan biar mida Jehovah gabi magopo doi setinggi-tinggi ilmu yang dicapai seseorang itu ketika tidak dibarengi dengan iman kepercayaan kepada Tuhan maka ilmu itu akan menjadi sia-sia maka orang tersebut mungkin menjadi teroris karena itu baiklah sepanjang hidup kita long life education ikon marsiajar mangalului habisuhon nasihat tuhatai alai unang lupa kita sadia godang pe habisuhon sadia godang pe hamaloon natajalahi marhiti kasih kola alai ikot totong doi dibarengi biar mida debata ai debata jaku bado mual linasa parbinotoan alani naik iko pakyota parbinotoan nata lului i nata jalahi i di bagasan biar mida jakoba sama korhon pasu-pasu las niro hai di bagasan ngoluta si ganupari alani molo di poda 10 ayat sadari dok halak na pistar palas rohani amana alai molo halak na bodo gabe arsak ni inana ninna dang nama dokon gabe molo badala kaya nakoni holan arsak ni rohani inana
manang paro jea tu inana. Alai pandangan lain taringot tu si ima na memang nagumudang do inatai secara pikiran, secara partikian mangurus akenakonna di bagasan pakirimon bohama yang nakonna pinalumehon ni debata di tonga-tonga ni keluarga asagabe anak nahasea, asagabe anak napistar, asagabe anak si bahelas ni roha, asagabe halak na martua on haduan, asa unang gabe halak na susah on haduan, baik secara pikiran dan secara waktu. Inataido na gumudang mangaradoti yanak koni. Inataido na bekerja keras, laho mememehon akan nauli akan adenggan, gabe hangoluan niak kaya nak koni, terlumubi sian hata itu hata. Alanido disada usaha nabinahin ni inata tua kaya nakona rupani, ketika usahanya tidak berhasil, maka dia kecewa, merasa mainatai. Molo amatai do baholan paroho nakana rekod, manang mengalui bohal ni ngulu ni perdagingan. Alai molo mangurus akaya nakon di tonga-tonga ni rumah tangga, mangurus akaya nakon na pinalumehon ni dewata di rumah tangga tabi inaido nagodang berperan aktif. Alanido asaido rupani alai akka halak na bodo gabe arsak rohani inan. Amang inang songoninang naposobulong na hinaholongan di bagasat Yesus Kristus marhite turpukon buanon na mahita manada dia mahatuaon. Molo didok sahalak ina secara spontan sian natoropi martua maina na tungguhon jala na pabagotonin na dia uhon nibana madirina at sugari anakku songoni dan bukan main malas nirohaku molo yang anakku songoni madok songon sahalak hadirion itu kata Tuhan Yesus dan bukan main ma haduaon na hujalo di bagasan muluku ido nanay suara hono ni turbukon dihamu akai nanami terlumubi gabi halak na martua mamu do honon mulo boido dengan dia cari hamu akai anak komuna guarong mahamu akai nanami akai na martua mulo boido saluhut akai anak komunai tamat si anak kapar sekolah nabi ditiki nabi gabe halak nomor 2 mahamu akai nanami do honon molo sahat akka ianak komunai tamak sian parsikolahan jala dapot akka parkarejuan hobar tu akka najinalahan manang naniduan nasida gabe halak nomor 2 mahamu akai nanami do honon natungguhon akai anak komuna napa godang-godang akena komuna manang nasa dia leleng pe akena kotai rap doho tamu alai ditikina muse molo bawai ikon pamulihonoto do molo boruai ikon pamulihonoto do manang pahutao do alai gabe haduau doi dia kana toras molo sahat akaya na kota be akka anak dohot boru marhasokotan dungi diuduti tu hata Tuhan Yesus subhamatokon martua doa kana tumangihon hata ni dewata asa tabereng rupani lepel ni hatuaon manang tingkatan ni hatuaon na pinabotohon di bagasan turpukon manang siat tonga-tonga ni turpukon gudang ragam ni hatuaon godang tingkatan ni hatuaon na binahin ni jolma di bagasan muluna alai manang dia pe nanietong gabe hatuaon na hobat tulongo ni rohani Tuhani nanaing do honon na do tumibodo hatuaon nani do ni to hatta Tuhan Yesus di bagasan turpukon dau balga do
hatuaon na nidok di tuhata Tuhan Yesus di bagasan turpukon. Martua ma akka nau bege hatani debata jala nau peopsa. Amang inang di bagasan minggu ta sadarion minggu pa 20 hondung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2021. Togi honon nami mahamuna, togi honon ni turpukom mahita manada tua ni halak na tumangihon hata ni debata naneng dohonon na ketika kita mendengarkan firman Tuhan, maka firman Tuhan itu bukan hanya sekedar didengarkan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta mentaatinya. Dada gabe spontan manang gabe otomatis sasahalaki gabe martua molo ditangihon hata ni debata. Molo holan na tamangihon do. Alai dang diulahu di bagasan muluna. Radang sahat hatuauni. Alani do ikon komplit do kalimat nanidok ni tuhata Tuhan Yesus di bagasan turpukon. Martua maakano bege hatani debata jala no piopsa. Hatani debata nau tatangihon diganu tiki, diganu parmingguan, diganu pertangyangan. Gabe tua doi dihalak na tumangihoni molo diradoti hatani tu hatta nau bongot tu ibana. Molo diulahon na pinangido ni hatan itu hatta di bagasan ngoluna si ganupare. Alani dada holan na tumangihon alai didok tu hatta Tuhan Yesus martua mahalak na bege hatani debata dohot na olo jalarade mau kupeok hatani Tuhani jala mangulahon hatani Tuhani di bagasan ngoluna si ganupare. Donga sa porsiyaw na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Opat tu topik ni minggutta di bagasan minggu sadarion. Idok topik ni minggutta tua ni halak na tumangihon hata ni debata. Atong dia do tua ni halak na tumangihon hata ni debata. Na parjolo taruli di haluaon na pinatupa ni debata di bagasan Yesus Kristus tuhatay. Tang harong nanggo sahalak boy malua sian hadosonna. Alai halak naolo tumangihon hatani debata jalan namangulahon lomo ni rohani debata gabe taruli mai dihaluaon na pinatupan ni Tuhan debata di bagasan anak nana sesade Yesus Kristus. Kaduahon dia matua ni halak naolo tumangihon hata ni debata parna puna di harajau ni debata sada hatua doi ta ibarat tong majo amanginang molo taringot tu parna puna non na sodoho tianau na punasa taringot tu sada-sada akka arta tiatianan alai ala naung gabe tarkoa rau anak ni debata ala naung pinaluana amat hiti anak na Yesus Kristus. Apa saja yang menjadi hak dalam warga kerajaan Allah saya ikut di sana berhak. Saya menjadi ahli waris kerajaan Allah. Nunga gabe doho tau si jalo tiatianan di saluhut arta harajau ni debata. Ima tua ni halak naolo tumangihon jala nau peok hata ni debata parna puna diarta harajau banuangit jangi manang aha pe akka hak na adong anang dia perupani akka ragam ni pasu-pasu si palu mehono ni debata tuakka halak na proseai nunga gabe parna puna audisi nunga gabe dohot hita parna puna disi ima tua ni halak naolo tumangihon jala upeok hata ni debata napa toluhon margogo di haporsuhan margogo di parukilon margogo di parsorion margogo do hata ni debata lahu paubahon hadirion di sesahalak
Ngai komarasing ngulu ni halak nang tumangihon jalan nau peok hata ni debata lahu mangadopi ragam niak kaparukilon di bagasan nguluna. Ngai kon gumogo halak na macalo hata ni debata nau bege nau peok hata ni debata sian halak na sohea tumangihon hata ni debata lahu mangadopi perdalanan ni nguluna sigano pare. Margogo situ tudo hata ni tu hatta. Alani di hamua manami na nami songoni nang naposo bulung. Molo boy rupanita adopi tasal puhon ragam niak kapar sorio di tonga-tonga ni ngoluta so tungadong halak nama muji dirina alani gugok kudoi alani malok kudoi bukan. Sadar manang so sadar kita alanang tajalo tajakkon hata ni debata di bagasan ngoluta jala tapeo pi di bagasan hadiriotta mergogo do hata ni debata nata tangihoni nata jaloi nata peopi padongani au uju masa ragam ni hama olo di bagasan ngulu ni halak na porosea. Tua sian tumangihon hata ni debata ima gawe halak na porosea marhite proses sian hagogon itu hatai ala maringan hata ni debata di bagasan ngulu ni halak na poroseai ala olo sasahalaki upeok hata ni debata jala marurat marparbuei di bagasan nguluna dipargogoi hata ni tu hatta ima ibana marhite tot di parbadia gabe halak na porosea ma akka halak na tumangihon jala na upeok hata ni debata. Gabe parhaprosyaon na tugu, gabe parhaprosyaon na mangulu. Hata nito hatta di Rom 10:10. Sian na tumangihod doro haprosyaon. Ia panangihoni sian hata ni Kristus do. Uju bor hati tatu gereja. Uju ringgas sita tu mangihon hata ni tu hatta marhite parsaoran di baga coron itu hatta sigalu minggu. Dungi Roma halak na dikudei madok ringgas somar minggu. Belum tentu do tibo haporsiam musian haporsiapu molonin narupani. Itu tidak mungkin. Ala dan mungkin ro haporsiau tu sasahalak molo sohialo tu mangihon hata ni debata. Dan mungkin gabeti bo haporsiau ni sasahalaki molo sohialo marsaur dohon hata ni debata. Ala ni do tapa somal ma tu mangihon hata ni debata. Asalam tugu haporsiau ta. Asalam tang haporsiau ta. Halak nasay makasih holi tu mangihon hata ni debata tu sido di pasahat debata haprosyaw na tu halak nasay girgir tu mangihon hata ni debata tu sido di palumehon debata tua alani na tu mangihon hatana atong kamu saluhut nama nami na nami manang di dia pehita marenganan taharasuhong ma taharin gacong ma lahu tu mangihon hata ni debata jalau peok hata ni debata nata tangihon nata jalo nata jaha di bagasan ngolupta siganu pari margogo situ tudoi bahin hanguluan ni saluhut halak na prosea atong martua mahalak na ubegi hata ni debata jalan na piopsa. Amin.